sebagai keuchik definitif, keuchik terpilih. Jadi nyoe banmandum nyoe deungon izin Allah. Nyoe malam nyoe tanyoe syukran kepada Allah. Syukran jazila kepada Allah, artinya lagèe geutanyoe kheun sabe-sabe geutanyoe teurimong geunaséh. Jadi geuteurimong geunaséh geutanyoe bak Allah malam nyoe ateueh keumeunangan. Nyang keumeunangan nyoe diusahakan lé masyarakat, diusahakan lé manusia. Meunyoe keuchik ka meutuléh banmandum lam azali Allah. Lam Lauh Mahfuz Allah ka meutuléh mandum. Nyoe keuchik Gampông Teungoh Riki Hamdani nyan ka meutuléh. Keuchik Pasar ka meutuléh, keuchik Kuta Tinggi ka meutuléh lam azali Allah. Artinya lam ileumèe Allah ka meutuléh mandum. Mah hana taturi. Lam hana taturi nyan keuh tapeugèt tim sukses tanyoe untuk mensukseskan. Ha? Untuk mensukseskan soe siapakah nyang le suara. Ya, cara mita masing-masing tim sukses. Pemenang. Ya. Ha, jadi nyan deungon beureukat nyang pertama that keyakinan gobnyan ilèe keumeunangan. Keyakinan droe gobnyan, kemauan, keyakinan. Nyang keudua keluarga, dukungan keluarga. Nyang keulhèe masyarakat umum nyang piléh gobnyan. Dan teumasuk geutanyoe. Nyan lam grup watèe nyang disari-sari dek ngon na, komen-komen dek ngon, apa kan nyang dilafaz-lafaz dek ngon, nyan doa na. Ya. Doa. Setiap perkataan, ucapan geutanyoe manusia ni bandum doa. Boh brôk, boh göt, doa. Karena Nabi na geukheun lam saboh hadis, "La tad'u anfusakum li ghairi illa bi khair. Fa inna yu'minuna malaikata ma taqulun." Jangan kamu ucapkan sesuatu untuk diri kamu dan diri orang lain. La tad'u anfusakum wa ghairi illa bi khair. Innal malaikata yu'minuna ma taqulun. Hanjeuet taucab keudroe geutanyoe nyang brôk-brôk, keucuali nyang göt-göt. Dan untuk ureueng laén, ureueng laén meunan cit, hanjeuet taucab keu ureueng laén nyang brôk, keucuali nyang göt, nyang göt-göt. Maka na beurita-beurita lam grup tanyoe nyan, bèk na beurita-beurita nyang hana göt. Artinya doa-doa hana göt. Ha, na cerita-cerita, bèk meunang si pulan gaji, musibah gaji. Umpama, nyan hana jeuet na. Karena pakon, di kutika ucapan lagèe nyan dikheun amin lé gob. Peue makna amin? Neuteurimong ya Allah, kata orang tu. Peue kheun lé gob, maka hanjeuet taucapkan nyang brôk-brôk. Ucaplah nyang göt-göt. Sekalipun saudara tanyoe nyan hana göt ngon tanyoe. Sekalipun rakan tanyoe nyan cit hana paih ngon tanyoe. Tapi Nabi geularangkan meudoa.